pertanyaan dari bagasan peminon asa tabarade kata asa pertanyaan kita di bagasan rawat.
turpuk sadarion imana tarsurat di 5 Musa walu ayat 7:10 walu. Ai Jehovah de batam menogion ho tutano na denggon tutano na marbatang ay marmual dohot martao hakka na mabawar di rura dohot di dolok. Sadatano na sokola marhangaluton panganon murotim disi jaladang harangan ho di manang ang sadatano batuna dobu si jalasian duluk-duluk na tarhali ho toba ramoti madirin asa unang lupa roham di Jehovah di bata gabedang diradoti ho akka tumanay uhum na dohot aturan na akana wataon itu ho sadari kada perak dot seri ibu gade hubur sabuk nadibu iba naman ang gulo-guho di halongonan na bolon jalan azzarbut inganan ni ulok tulung api dohot naga dohot hara tano hasang bumu na somarisi aik ibana tahe parwarhon di ho aik siya dulok batu napir sahali asa unang dohonon muni bagasan rohan gugukku sadiri dohot tuaso ni tangakku mangomo diawu hamuraunon songoni mahatani debata martua maak kana tumangihon hatani di bata jalan na piopsa. Amin. Tadi gina porsian kumuan Deborah. Mari dehitasian nomor 100.
ijang nahusobahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Maulia te dohot puji-pujian di pasahat rohanami tua depanmu Tuhan. Dia sini roham dohot didenggan di basam. Namar mudu-mudu kami, nama narihok kami. Di bagasan sadarion maulahon akaulon nami. Jala di polosodo kami, pacupado aka pergumulan. Jala bui totong hua manako kami, aka pergumulan. Nuaing marpungudo huriam HKBP Mampang Prapatan di bagas coroon di nama kamulatehot dengan di basam di bagas sasata bulunon nama dongani jala natotong mangaramoti sude pardalanan ni pakobasyon di akapar tangyangan di wik dohok di kategorial margugudu sudia kana makobasi Tuhan di uluan asini roham di sodang itu di perbadia jala wala so kami do Tuhan malto kami do dengan di basam diukap ni ruas ni huriam mangukap bagas nasida gawe bagas parpunguan partangyangan songod dalan nalaho majalo hatam Tuhan padi dimuton ruas ni huriam marmahani ruas ni huriam jala patanakon hata ni debata di tonga-tonga ni aka punguan kategorial mulai ate madiha holongan ni roham na somarna sudah mulubui di paujungi hopartu program ni huriam di tahun 2020 na Tuhan debata marujungi alai dang marujung dope aka pakobasyo di tonga-tonga ni huriamon tong namangido dohame tua depan Tuhan asima roham dina lahom manguduti aka pakobasyon na hobartu partangyangan wik dohot aka kategorial tu tahun na mangihut sai paso-paso masudi ruas ni huriam dia kalas ni rohana sida dia kakep ni rohana sida mangukap bagas nasida gabi bagas parpunguan partangyangan wo kami masudi ruas ni huriam nadong dia KBP Mampang Prapatanon dia kasudu na met sah tu nama tua di bagasan asidot tolong ni roham sudio Tuhan debata ibu rumah gudang maka danak saya padawa kapanahit pasu-pasu ganup rumah tangga di tonga-tonga ni pergumulan maradupon ulau nasida maradupon hubungan mi ama dohot ina dohot akayana ko di tonga di bagas dia kana masihol dia nakon salehoma Tuhan dia kana masihol dia kapar karejuan seho memangaliho ditikina dia kana marsahit saleon hamalumon pasu-pasu aka obat na pinangan nasida dia kana marsahit manahon Tuhan papirto dina asa molo di bagasan hagalion nasida di bagasan tikyon dang los galito di nasida totoma parorot nang aka keluarga leon hahipasu di nasida asa totong mendukung panangakon aka keluarga nasida di bagasan hagalion wa kami ma akaruas ni huriam na masihol nang didak danak pe sa lehon Tuhan di bata lehon begat ni roha lau paimahon nanang sipatu pamu di tongan ni keluarga nasida na bergumul di nasoboto kami manang aha pergumulan na dia depi nasida Tuhan di bata sayang giat ma targora roha nasida malang fokus tuho Tuhan asa margugo nasida mangan manuh akahamoloni huwa kami ma amang nabasa dia ka parsauran na di pamasa di tonga-tongan huriam di nalaho manomu-nomu at pennatal boy di bagasan panomu-nomuon kami di harorom na di pes marhite pesta hatu tubuh ni Tuhan Yesus alalos paya hu di nama nomu-nomu kami di harorom na paduhalion totong mangaradi kami waspada kami mengadupi parngeluan doa kahamalon na boy mangorui sa mga nami doho partodion nami wa kami ma amang nabasa nang sudi parhalado na makobasi di uriaon na niulon ni amang padita resort amang padita robet padiangan margogoma amang padita nalang manguluhong resoton di bagasan tiur ni roha doh as ni roham di sodangan itu di perbadia asa totongo Tuhan di bata margugu mangadupi kahamolon dot margugu mga ngulahon akapakobasyon nang sudi akaparhalado pe di bagasar sadani roha dot retan ni roha marsiadu hami Tuhan di bata di guhito di perbadia lau patupahan pakobasyon lau mabuan ruas ni huriam lam jonok tuho wa kami manang di bagasan tikyon bangso dohot negara namion
di tengah-tengah ni pergumulan politik naboi manigay parsauran di tengah ni akka parmargaw di tengah ni huria di tengah ni bangso. Saya merbisuk ma uluan ni negara nami ima Bapak Presiden Jokowi doh akka pemimpin na mulai tirket sian no mek saha tu na utibo. Saya tetong di masa-masa ni perpolitikan di Bagasan Tikyon dan gabe mangorui akka pardonganan nami alai lebih marbisuk kami mengadopi ahanan yang masa di tahun nenengro moleate mamang nabasah upakongpok kami mengul nami tuho mangido kami sesama dosa nami asa tung tamahami gabe anakon mangasahon Kristus Yesus Tuhan mertangia kami tuho. Amin. Amin. Bagasan partikianon boy pungu kami sebagian sian ruas ni huriam. Lako madok mauliate tuadopan muri na boy kami mengunjungi akan pertanian beko. Keparohai mahami oleh Tuhan di Bagasan Petim. Lako mengatusi, lako mengulahon sian hatam. Bagasan anak Yesus Kristus. Amin. Oras madita suliak kamanginang. Otik naro mati marpumu pagugudin na suara babua ya lasto hatta sudina alani oras madita sudina. Ya pasti diri halak te amin tadi. Baik akamang lihat na hita sanhukna nangui hita porson jungi pertaniangan wik laos tapahobar pertaniangan mana penelaman Alkitab yang di Kuriau sian hata itu hatta menaing pagusuk kesoroni rohatta ima siajak syada di ayat 22 saat di ayat 25 ujahama dihita. Hai pananginangi dihatai ramrusu diulahon terus maitu halak napa bereng-bereng rupa ni bugina di sorminan. Hai di bereng do diwina lau maibana gabe dang di boto be rupana alain na mereng terus tu Bagasan ugun haduau nasudeng gani jala niat desi imana mertua martite sian hadisi ima na sundunggan lahi alain nama mereng terus tu Bagasan haduau nasudeng gani jala niat desi ima na mertua marhite sian pangulaw nai anggo so pananginangi na makalupahon si ula-ulaw ni tahe noeng akka amang inang tagwardo partang yang atong takas tidonson acara penutupan pertaniangan unik adalah hobar semoni tetong atau pengunjung ini akta pertaniangan di akta kategori. Molo adong
penutupan manang pengunjungi tutu adong mamamonai dapat upame tutu di awal manang dibonani tahun ya teman. Di aturan peraturan HKBP akas do ditaringuti taringot tu pertanyaan di bek sono bidok di bab 5 Romawi pasal 5 poin 22 jemaat mengadakan ibadah dan pendalaman firman Allah di wek-wek dalam kurung lingkungan secara teratur setiap minggu. Itu di aturan kuliah setiap wek, setiap minggu. Kalau ini mau tak coba menghitung-hitung mana deh, amang asal uno sahat kita tapani makamulatehon atau pengeramution bahasa-bahasa itu hatai di kita adong 5 sektor. Kan? Mana sektor doh kita amang ina? Hidup. Mula tabain di bagasan sebulan 4 minggu berarti 5 kali 4 minggu. Masih dia 20. Baru di bagasan tahun praktis nabu itu tuh 10 bulan ala Januari 2 Desember dan di pertaniangan berarti 5 kali 4 kali 10 ikunadong mapiga kali pertaniangan wek di Uriata adong 200 kali ima manghiton aturan ni Uria ya turatai dengan dokon ini jadi HKBP mampang perapatan Idoga sesatahun ikuna adong ma pertaniangan bekna 200 kali. Kalau kita masuk marningot 3 kali ma pertaniangan tadi bagasan masa tahun ada adong lo dititing tutu. Adong lo 100 kali 1 tahun ini dan adong lo 50 kali dan adong 50 kali. Baik. Alai amang inang wasa songoni rikok na di aturan ni HKBP manang dihuriat ta HKBP ikon adong pertaniangan baik. Ala pertaniangan wikido ujung tombak pelayanan di Huria HKBP. Wikido namacai sorot untuk pembinaan takas do digopisi lako patupahon pendalaman firman Allah di sido di patanak hatani debata asa sahat tu bakanguluhonon di sudi ruas ni Huria contoh tarsongonoma akamang inang na di hari minggui hubigi mazamita taringot tu unak kalupahon di Batam idu tehe manang unang kalupahon di Batam masuk ma pertaniangan mulai misalnya hari Selasa atau Rabu di 5 week Roma ruas ni huriat tanamar minggu na di hari minggui amang songon urak takas do jamita nari minggu hidup dia ubah nama dok songonon in nama misalla oh tersongonod do lapatan ni ninna dongam marupani kan au na waktu si songonod do bah inna disitulah terjadi proses pendalaman firman Tuhan yang telah didengar pada hari Minggu kemudian ipatanak ma di bagasan pertaniangan wek. Itu salah satu yang menjadi pokok na penting di patupa pertaniangan wek di tongani Huria. Alai dakkolani ingot tamudo amang inang molo adong calo situa di aturan ni HKBP di dok isedo babak kita calo situa ise tahe inang amang
uwek. Di uwekido ditaringoti rikot ni calon situa alani dus marohata isi macalo situa sian wek tahun. Menarik doyak kamang. Dak padita mandok sianu macalo situa daw. Dang taruk maju partau daw. Alai uwek do. Ala di uweki do namar sitadaan nasida. Oh on sipolan songonon do halakna. Om mata patuzulu ateh ena dus rohana sida. Itu tertulis di aturan ni kuriata aka amanginang. Taba muse molo peran uwek di uwekido natakas bui adong interaksi nazonok turuas ni huria. Jala naso persidohot ibana di kategorial tadok maju punguan ina lansia dok na asing rupani alai gabe adong maparsauran na di wek marhite-hite partangyangan naking alai dakkolani molo tabireng ya dinamika ni kegiatan di wek justru di wekido natakas nasida bui masih apuan masih apulan saling menopang antara yang satu dengan yang lain. Ala nasida na zonokido natakas bui hatop mamereng dot mangurupi narikot di sasahala ruas nihudia. Ala nido akka amang inang macepiting do namargohor pertangyangan wik di huriat taha KBP. Ya atau pertangyangan sektor di atabata tadi pakai dope memang padoan hata lunggu ya lunggu itu berarti persekutuan terkecil di satu tempat yang berdekatan ya salunggu ya itu molo hata batakna hata lunggui jadi memang molo tabadikot tu itana di pangaratua di perkembangan di kota misalnya hata lunggu sunguna sopasi bata ya alai melalui tatu esensi ni lunggu sebenarnya itu bisa kita ciptakan sedemikian rupa ya kita petakan sedemikian rupa di tongani kuria asa benar-benar zonok dekat semua yang satu lunggu itu makilala persauran imana takas jota bereng akamang inang molo nueng ya tapatupa pangujung ini partangyangan wek hitama mengevaluasi, hitama mamereng bohado ya perdalan ni pertangan wita, bohado esensina nyalas dorata molomar pesta gutilok kita teh ya tarida do akka wek narorupani. Alai juga menjadi pertanyaan, boy do aktif sude akka ruas ni huriata. Nah di sada-sada wiki tu akka kegiatan-kegiatan bersama. Catatan sian amang sekretarista hujalo tingkat kehadiran dia ke pertangyangan uek macai minim do amang inang secara umum holan 80% do. Jadi molo adung sadawi nuaing marono pulu kepala keluarga ya 80% ni ima naro rata-rata dah rata-rata hita sude berarti daudupe sian na diharapkan tingkat kehadiran khusus tu pertangyangan wek. Amang inang molo adong nuaing songonita tatap tabereng tujulo tutu adong do nanaing pikir honota dengan asa semakin baik semakin akrab bertumbuh dengan baik huriata HKBP Mampang Perapatan asa retasa lukuna sudah aktif sudah jala takas musesuan hatani debata di masing-masing ruas nguriata. Alanido macai apit do jamita di bagasan bornginon tu pangujung ini akka pertangyangata. Na paingotok kita asa takas una kolan mananginangi. Denggat do na mananginangi. Ala didok hatani tu hatta dotong nang dijak kubuson. Ingot tamuma akadongakku na hinaholongan ganup zolma
girgir ma ibana mananginangi, bakol ma ibana makatai, bakol ma tarimas. Lapatan na ding gaddo halak na girgir mananginangi. Ya, au jut huai perbandingan tarsongono riko ni na mananginangi akka amanginang. Molo di leon tuhatai dua si pareonon, sada di habirak sada di siamun. Tentu adong do maknani jika dibandingkan dengan setabi simak kuda sada tapi fungsinya dua, yaitu sada untuk makanan masuk dan untuk suara ya sada. Berarti fungsi untuk makatai dibanding dengan si pareon adalah 1/4. Jadi molo mananginangi dua si pareon makatahon holan satu ngado sian pamanganon fungsina. Berarti mananginangi harus ada 4, menyuarakan hanya 1. Berarti petikiat dona mananginangi. Sia mulu dihatan itu haton waing. Oh patali lopit. Ya, haringga som mananginangi. Sian na makatahon. Ima rupani perbandingan. Alai tab bama muse noaing dison mananginangi nauli do alai di do muse nang maholan na mananginangi alai ikut dohok ma ya na mangulahon hulahi ma na di ayat 22 nakingan alai gabi sulah katai mahamu unak kola pananginangi akan napao to otohod dirina ikut sahat matu na mangulahon. Adong do pemahaman nasalah deba di ruas ni huriana perjului hati hatahon apostol Paulus bahwa keselamatan itu adalah karena anugerah Tuhan semata. Jadi nasida mulung wala anugerah do ngata jalo be alani holat tajalo masongoni nga melua behita. Tapi Yakobus mengkoreksi kemudian. Jadi koningotot tado ada hubungan surat Rasul Paulus ke Roma dengan surat Yakobus ini. Ya, nak peso pala rupani padi pos ni apostol Paulus dangin nasi Yakobus. Tapi itu merupakan koreksi bahwa untuk keselamatan itu ya benar adalah anugerah, tetapi bukan dengan anugerah itu lalu kita berdiam diri saja. Ya itu kita terima, tapi itu harus kita kerjakan, kita lakukan sedemikian rupa. Jala disima rikokna pardohanaki unak kolam mananginangi alai ikon dohot ma na mangulahotsa. Hiado dibigi hamu kamang istilah sigorga langit. Hiado tahe manggorga langit. Ya manggorga langit. Isi mana bui manggorga langit isyak kita. Pasti dah ngadong. Alai padoha sigorga langit imana biasa makatahon akkahatan nasungun wang wakang bang nasungun manuai kibat nano dapat tita masungun inda. Iya tersarupa modo sitaku lalina habang itu kan isaddu lali habang aling sahiran e tangan narupani. Iya molo akan nasongonon amang imanakingani holan na merasa memiliki ibana imana mananginaking tapi tidak pernah mendarat, tidak pernah dilakukan dalam kehidupan sehari-hari. Ido na naing ni kritik ni Yakobus tungulu ni akka na persea manang jemaat mula-mula. Alay dak kala di jemaat mula-mula tongon bui masa donang dihita pe noengon ya tingkat kehadiran na untuk mabigi bui do tibbo dak kala mabigi dalam arti perpungu songoni alay mungkin songon ya ini juga hebat sekali. Ngadong ruas ni huriat taman dok saya cukup mendengar firman Tuhan dari YouTube. Lah YouTube ngabui adong interaksi di si dohot dongan ngabui adong di si ya perjupangan dohot dongan ngabui adong di si kepedulian maparrohahot dongan na perlu na patut siurupan.
Jala memang dingulut tapi namar saur akka amang inang rekod do parrohonota. Huingot do merbus hita di Jakartaon masuk tu bus kondek turna hola songosono do majalo aha. Majalo ongkos cek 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 ini mana tuh. Ini baru saat di halte X turun sih ya tanpa ada komunikasi sama sekali di gereja pijuk do songonya kamangina rosia pituan sa masuk co lalu hudul ma di son ini selesai amin amin ngajalo be pasu-pasu tak mulak na di habirang sia munna tukso adong do komunikasi na di juluna pe dangadong na di pudina pe songoni merdalam masongon na di tus nak kiningani rupani ya sudi merdala sedemikian rupa HP satabi kamang inang mau terjadi sesuatu dengan saya ketika saya duduk di bangku ketika beribadah terjadi sesuatu yang paling bertanggung jawab tuau nahatok mangurupiawi sedo siapa kiri kanan saya muka itu dang mungkin rotoroi natta tesianan nak peholong rohana tu rupani alaya hudul di sabulod kan pasti yang dekat dengan saya yang duduk pada waktu itu yang lebih awal memperhatikan saya tetapi maaf selama au hudul di si dakya hu parrohahon manandakya hu pedulihon langsung merdalan songoni saluhuna. Hal-hal seperti ini amang inang sering kali juga dilakukan ya terjadi dalam kehidupan kita sehingga firman ini mengatakan kepada kita iko si ulah kataima adong kepedulian na adong na olo maparrohahon na dilabung na hata ni debata haluaw nang adong diibanai iko mangulay jala ditiki mangulay tetu terida tu akka halak na asing. Di ayat 25 di atabata tay di dok songonon alai nama mereng torus tu bagasan paluaun nasud denggani jalamian disi ima namar tua marhite sian pangulaun nai alai di hati Indonesia lebih torang muraat tusatta di dok songonon. Tetapi barang siapa meneliti hukum yang sempurna, yaitu hukum yang memerdekakan orang, dan ia bertekun di dalamnya, jadi bukan hanya mendengar untuk melupakannya, tetapi sungguh-sungguh melakukannya. Ia akan berbahagia oleh perbuatannya. Donanang dohonon na disi akka amang inang. Nama nangin naking atadok denggan ya ngatawai pola perbandingan anaking alai dak sai holat disi ikosat doi bana mamereng torus mendalami meneliti bahkan sampai menghidupi yaitu hukum yang sempurna. Apa itu yang sempurna? Hukum yang memerdekakan. Percolo na dimerdekakan ibana do. Ausad diri nga dimerdekakan oleh Tuhan. Saya harus tekuni di dalamnya. Tapi bukan hanya sekadar di situ, tapi saya juga harus memerdekakan. Ikon paluahon. Imana king nataguari i. Bohado setiap orang itu peduli tu akadonganna. Bohado seseorang i ketika dia sudah menerima keselamatan itu juga dia harus menyelamatkan orang lain. Jala imara amang inang nuaeng. Relevansinya tu pertangyangan wek. Ima relevansinya tu hakikat wek. Saling memperhatikan sada-sada wek. Asa takas ngulu partodionna tarida doh denggan. Amang inang makin gudang donuai pergumulan ni masyarakat kota. Ya. Alai hurang dohalak nama parrohahon. Nam mengarahkan kehidupan ni akka dongan na di kota. Sudi dianggap berjalan biasa saja.
Ya holan padohan say hello ngasay be ninna. Alay tahilala ma cukup doholan say hello hita di partikyat tau maradu podongata. Isa do na peduli tu akadongan na bergumul. Isa do na olo maparohakon akadongan na sedang dilanda persoalan. Persoalan rumah tangga, persoalan ekonomi, persoalan kerja, gudang nuaing tadupi. Maaf amang inang, seringkali gereja setelah di ujung tanduk, aduh dang pula ujung tanduk naik ngodok buat merdokon, ngasongon na talpebe, tuh hadadabu baru kita tahu di situ akan masa. Seharusnya narang bui songon, ikubui do hita saling memperhahun, asa unang jolo sampai tu persoalan na sangat genting, baru taruh rupi bana. Beri kamu juga udangnya kena bunuh diri nu ingat ya kamanginang ya, dangadong na mangatoy ngulu na dangadong na paingoton adong do debata adong do tuhatta pangalu-aluat dangadong na madok songoni tu na sida bergumul sedemikian rupa badak sangat tikini mamerengi dak sangat tikini mangatoy boy do honot ta songoni akka manginang sebagai orang Kristen kita di hadapan itu hatta molo ditempatkan Tuhani kita dekat dengan orang-orang itu berarti ada maksud Tuhan melalui kita untuk dia. Alani ikon bukau tadotong komunikasi, bukau tadotong aka pintu-pintu bohado asa bui terbuka nasida di pergumulan. Ima amang inang nuaing molo do ikut terus kita dihukum na memerdekakan na paluahon na membebaskan sian aka pergumulan na niadupan ni hita zolma lumubi matutu sesama hita aka naporsea di tuhatai alani ikut terus du hita mengulahon hukum yang memerdekakan karena kita juga sudah dimerdekakan oleh Tuhan. Na perpudi aka amanginang molo dung tapahami nuaing dengan songoni tetu adong mateka tatu julu nuaingon ngatabay naking gambaran pemetaan ringkas taringot tu namar huria ya bahwa WEK itu sangat penting sentral sekali dalam pelayanan alani ikolamar pikir mahita nuaing lahu mengembangkan pelayanan WEK tu partikian na dijuluon asa semakin akrab semakin terurupi sudi akka ruas ni huriata boy hita sama-sama makilala adong dode batata marhite dongan nazonok dilabung hita do wakil ni Tuhani tu dongata na dilabukta jala ibana dotong wakil ni Tuhani nazonok dilabukta asa tok kita taingot marhite dongaki disido boy tari datong buhini debata untuk sesama hita di dinamika kehidupan sehari-hari. Mergogo mahita sudia kamanginang, tuk pedang apala sudi hita nuai akan adoh dia ke pertanyaan doh dia ke kategorial, ra alani udam maradeba nate, nyantah mulate do udan, asa tong adong mamornohi, asa labok, alai si pata budu gabe, menghalangi, alai pos roha, dang marpakurangi, tu bagasan rohat tabi. Alani tapasahat memberita nauli, mari kita sama-sama memerdekakan sesama kita warga ni Tuhatai. Amin. Mertang yang mahita. Mauliati madiho ali di batamanami di pengot hodo rikot ni WEK di tongani huria. Lumubi madi huriam HKBP. Pola diguriton di aturan ni huria. Riko ni pertangyangan ni asa adong persaoran na tugu na rosu di akar ruas ni huriam. Ali Tuhan pergugui mahami saluhuna ruas do perhalado membenahi asa semakin akrab semakin jonok kami tutu sudia ka ruas ni huria. Ai marhiti do ale Tuhan boy takas tarulahon pangiduam mulomoni roham asa na memerdekakan kami terhadap sesama atau pergugui mahami saluhut na ali Tuhan nami asa boy tolhas
lomoni rohami tu kadongan lumubi na gudang akka pergumulan na tariho tu akka ihot na maol na sida malua siani asabuya le Tuhan na sida pe merdeka di bagasakko asima roham partikian na lehet mo dihami tong ala mamasuki tu akka parapoto mahami laho patupahon program kerja tu tahun 2024 asa bui tertuang di programi akka pikiran na memerdekakan pikiran na pahoton persauran di ruas ni huria asa bui malua akka nagudang pergumulan na le Tuhan mau liate madiho pasu-pasu mahami saluhuna di tongani keluarga pasu-pasu hami le Tuhan di akka kategorial wek di akka kepengurusan na saluhut asima roham ali Tuhan nami sahat tangamu mahami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ditiki marede hita tapasahat mapiliatta jahubado haposaki na mangapoi rohaku. Jehovah doa posaki nama ngapai rohaku napati urhandalani pulus tibain langkahku sonang tokong rohakinon binai ni debataku patik na dolomoku na tau haposat situ tu doho debataku odonam tong berjumpa ben hangoluaku nakukuho sai tulus do sinangkap ni rohaku pasang Ranjong mahita tendeho ma ayat na perkudi saya tanam siti romi. Tatap siti ruonmi binani Tuhan Yesus. adorang nadi Golgota mudar naik durus lepas di sirohana ditiup doa sampai rumah ibadah. Martangiang mahita pasahaton piliata tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Do nasau libasa na mauliutus. Pasahat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asa lam tadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami. Asa lam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami.
Amen rap mahita mangidohon di tangiang ali amanami. Ali amanami na di banua gicang. Lemat kami sadari okang ulua siapari. Sesama dosa nami song panasan nami. Di dosa ni dongan nomor dosa tu kami. Unak kami tu gio tu pangujunan. Palua mahami siap pangagu. Aku na punah harajaon, roh taguguun, roh dia sangapun saliling-liling. Amin. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dot olong ni rohani di bata ama, dot persauran itu di purbadia mahamu, olak nion roh di saliling-liling na. Horas madita sudi akamanginang.